أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Суратул Хьадж тафсир деш хьадогӀуш дара вай: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. Баккъалла АллахӀ бакъдолуш يدافع, тӀехуьттуш ма ву, ларбеш ма ву, муьлш, عن الذين آمنوا, ийман диллина болу нах. Уьш ларбеш ву ша. إن الله يدافع, баккъалла АллахӀ يدافع аьлла кхузахь, Ӏеламнаха кхузахь يدفع, يدافع шиъ къираат ю кхузахь еана. يدفع тӀехуьттуш ву бохург ду. يدافع аьлча, صيغة المبالغة олу-кх. Цхьа хӀума, и дош юх-юха чӀагӀдеш, и дукха, дукха деш. يدافع аьлча, массо а гӀенахь тӀехуьттуш ву боху маьӀна даьккхина цхьацца болчу Ӏеламнаха. يدافع مرة بعد مرة بتكرر الفعل олу цара. И хандош юх-юха карладоккхуш. يدافع عن الذين آمنوا. ТӀехуьттуш ву иза, хьан, عن الذين آمنوا, ийман диллина болчу нахана. Дала шега ийман дилла мел аьлла долу хӀума, теша мел аьлла долчу хӀуманах тешаберш. Хьо муъмин стаг валахьа, хьо Делах тешаш, Делан маликашах тешаш, пайхамаршах тешаш, къематдийнах тешаш, Делан жайнашах тешаш, элчанашах тешаш, къадарах тешаш, Дала тӀедехкина пхи арканул ислам лардеш, ялх ийман аркан лардеш волу хьо бусалба стаг, хьо муъмин стаг валахьа, хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша тӀехуьтту боху. Вукху аятехь: إن الله يدافع عن الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إن الله يدافع عن الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. АллахӀа ийман диллина болу нах, дуьненахь, эхартахь ларбо уьш, тӀехуьтту царна بالقول الثابت, нийса долу дош ала аьтто бо цо церан. Иштта ийман диллина болчу нахана ша тӀехуьттуш ву, ша уьш ларбеш ву, ша уьш Ӏалашбеш ву. Хьо ийман, муъмин хила везаш ву-кх. Хьо хила везаш вац, мила хила везаш вац, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь боху: إن الله لا يحب كل خوان كفور. Ямарт стаг вуй, ша делла ниӀматашна шукар деш воцуш, керстаналлех генаваьлла волу. Ал-кафур, жахӀуд аьлла маьӀна даьккхина кхузахь. Дала шена делла долу ниӀматашна шукар ца дарех генаваьлларг ву-кх иза. Ямарт хилар тӀехь шех, тешнабехк беш болчу нахах, ямарт нахах, цараха уьш шена ца беза боху. Цундела хьо ма хила, ямартхо а ма хила, хьо ма хила, Дала делла долу ниӀматашна шукар деш воцуш ма хила, хьо ма хила, керста ма хила, хьо муъмин стаг хила. Хьо и муъмин стаг хила везаш ву, хьо мунафикъ хила везаш вац, Хьо керста стаг хила везаш вац, хьо Ӏеса стаг хила везаш вац, хьо ямарта стаг хила везаш вац, хьо Дала делла ниӀматашна шукар деш воцуш верг хила везаш вац. А царна АллахӀ ша тӀехӀуттуш вац боху. Хьуна АллахӀ тӀехӀоьттина вац, хьуна хаалахьа, хьо кхоччуш муъмин ца хилара иза герга ду хьуна иза. АллахӀ хьуна тӀехӀуттуш вацахь. АллахӀа ша Ӏалашво а, лар а ву боху муъмин нах. Вай даггара муъмин нах хила деза. Хьуна тӀе хало йогӀур яц, хьуна тӀе цхьа сингаттам хир бац бохург дац иза. Дукха хьолехь. ТӀаьхьа чаккхенгахь дукха хьолехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла иман нахана тӀехӀуттуш ву, дукха хьолехь бохург ду, тӀехула хьагуш стаг бохург ду. Эхартахь хьо кӀелхьара муъмин стаг АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна тӀехӀуттуш ву, кӀелхьарвоккхуш ву. Толам цуьнгахь хир болуш бу. Оха аят чекхдолуш олу: «ولله والعاقبة للمؤمنين، ولله عاقبة الأمور». Массо а хӀуманаш чаккхенаш Деле доьрзуш ду аьлла. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا». АллахӀ ша муъмин нахана тӀехӀуттуш ву ма аьлли, ямарта нахана царна тӀехӀуттуш ву, керста нахана тӀехӀуттуш вац аьлла. ХӀинца оха аятехь боху: «أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا». Ша бакъо елла, хӀинца кхузахь гӀазот дуьйцуш ду хӀара Ибн Ӏаббас, дуккха кхиболу сахьабаша, хӀара дуьххьара аят ду хӀара, бусалба нахана гӀазот магийна, джихӀад магийна. ДжихӀад бохург ду, ахьа Делан дош лакхахь хилийта, Делан дош лакхахь хилийта, Делан шарӀ лакхахь хилийта, ахьа Делан юкъахь къахьегар. Цунах джихӀад олу. Къитал. Дуьххьара бусалба нахана тӀом бан магийна аят ду хӀара. Кхул хьалха бусалба нахана тӀом бан мегаш дацара. Маккахь болчу хенахь, уьш гӀийла болчу хенахь, уьш миска болчу хенахь, керста нах уьш охьатеӀуш болчу хенахь, цара ницкъ бечу хенахь, цаьрца вайга тӀом байта олуш хилла Хьамзатца, Ӏумарца шаьш дин чу баьхкинчу хенахь. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш сецош хилла, шега АллахӀа хӀинца амр дина дац аьлла. Вайн Дала тӀедиллина доцург шен леладан йиш яц аьлла, магийна доцург леладан йиш яц аьлла. Цундела дуьххьара гӀазот мегаш дацара бусалба нах гӀийла болчу хенахь. ТӀом бан мегаш дацара, ницкъ боцу дела церан. Цу хенахь даӀват дан дезара, цу хенахь гӀиллакх гайта дезара. Цундела Маккахь дисина долу аят шадерг ялсамани юьйцуш, жоьжахати юьйцуш, ийман дуьйцуш, ширк дуьйцуш, тавхьид дуьйцуш, тӀаккха валар дуьйцуш, веллачуьра гӀаттор дуьйцуш, хьесап дуьйцуш, иштта дукха Маккахь даьхкина долу аяташ. Мединате уьш хӀиджрат хьабаьхкинчул доьссина аят ду хӀара. «أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا». АллахӀа ша бакъо елла боху, хьанна бусалба нахана бакъо елла, «يقاتلون», шайца керста наха тӀом бечу хенахь, «بأنهم ظلموا», хӀунда бакъо елла ша, оцу керста нахаца тӀом бан бакъо хӀунда елла, «بأنهم ظلموا», оцу керста наха, оцу бусалба наха зуламаш дар бахьана долуш. ХӀорш Маккара дӀабахча, акхара шайн дин леладан а ца битина. ХӀорш Маккара Мединате дӀабаханчу хенахь, церан хӀусамаш шайна дола йогӀуш хилла цара. Новкъахь дӀавоьдург, тӀаьхьа а бовлий, цуьнгара кисанахь мел йолу копейка хьайоккхуш хилла, хьо тхуна юкъера даьхни эцна мур вац цунах, олий. Цхьа а бакъо ма яц церан, шен Маккара шен цӀера ваьлча, хӀусамаш юкъара араваьлча дӀавахча, цуьнан хӀусам шен дола яккха. Я новкъахь каравеача, цуьнгара даьхни хьадаккха. Дуьххьара дӀабохуьйтуш хилла цара уьш. Цул а дӀабоьлхуш совбала бу беллачу хенахь, совцийна. Абу ЖахӀала муха аьлла: «واللاتي ما اتبعه أحد إلا وقد تخلف عنكم». Ша шен Латица дуй ма бу хьуна. Цара Ӏибадат деш волу церан цӀушех цхьа цӀу ю. Царна цхьа а оцу Мухьаммадан тӀаьхьахӀоьттина ма вац, шуна тӀаьхьа дӀаволуш бен. Шайн ницкъ гӀелбалан кхерабелла уьш, шайн элал дӀадалал дохарна кхерабелла уьш. Элал ма ца волу тӀаьхьахӀитта нах ца хилча. ТӀаккха вочу ца лаца дӀа. Карара ваьлча, кисанахь копейка хьайоккхуш хилла. Ша масийтта меттиг ю-кх, ша хьаэцна-кх цара, ша дӀавойтург, шен дин эцна, бусалба нахах болчу ша дӀавойтур, шен мел долу даьхни дӀаделла меттиг бу-кх Сухьайбас кхечора. «ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله». Бусалба нах цхьаболу шен дегӀ хьаоьцу цо АллахӀ реза хилар дуьхьа. Ша дӀавойтий аша, войта. Шен неӀсагӀа бо дӀадоьллина ша даьхни аьлла, царна дӀа а делла, дӀавахана хилла-кх иза. Иштта зуламаш цара дар бахьана долуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла «يقاتلون» аьлла деанара, хьоьца керста наха тӀом бечу хенахь, хьалеччу хенахь, хьайн тӀом хьабича, дӀабан бакъо елла хьуна аьлла. ХӀара дуьххьара гӀазот мегаш ца хилла цхьана а агӀор, хьалечча а, дӀалечча а, хьалечча хӀу а дича. Цул хьалха аят доьссинчу хенахь, хьайн хьалеччунна дуьхьал дӀалата йиш хилла. Цул тӀаьхьа кхозлагӀа тӀегӀан тӀедаьлла иза, динан дуьхьал мел волчунна, даӀватан дуьхьал мел волчунна, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам шен дин дӀасадаржадан мел ца вуьйчунна, цунна лата бакъо елла хилла. Иштта, بالتدريج، بالتدرج, жим-жим, жим-жим, жим-жина магийна ду гӀазот дан, Делан новкъахь джихӀад дан, иштта магийна ду. Цул хьалха мегаш дацара. Царна бакъо елла, ХӀунда боху, я гӀазот хьахадан хӀунда хьахийна кху? Кхул хьалха ша иман де болчу нахана тӀехӀутту боху, хӀора аяташна юкъахь зӀе ма ю, мунасаба олу цара Ӏеламнаха. Ша иман диллина болчу нахана тӀехӀуттуш ву боху, шу гӀазот деш делахь шаьш тӀехӀуттур ву боху ду иза. ХӀинца шуна тӀом бан ша ма гина. ХӀунда? Шуьца зуламаш цара дар бахьана долуш, шу бехк боцчух леташ болу дела. ХӀинца тӀаьхьа тӀедогӀучу аятехь дуьйцур ду, хӀунда леташ бу, хӀунда динера цара зулам. بأنهم ظلموا, цара шуна, аса керстанаха шуна зулам дар бахьана долуш, ша шуна тӀом бан ма гина хьуна цара царна. Уьш шайх хьалеташ буй дӀалата. Вай дин иштта дин дац. Дин рухбания дац вай дӀогара. ЖӀар дин тӀехь болчара санна, оха тӀехь хӀума тоьхча, аьрруниг дуьхьал хӀоттий бохуш дин дац вайниг. Вай дин муха ду? فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. Шуна цхьаммо зулам дини, шуна зе дини, шайн динчу зулам дуй, юха де боху вай, юха дан йиш ю вайга боху. وإن الله على نصرهم لقدير. АллахӀ шуна толам бан, толам бала, шу толадан оцу керстанашна тӀехь ницкъ кхочуш ву шуна. Аша тӀом ца бича, ницкъ кхочуш ву ша, делахь а, хӀара гӀазот ша шуна шарӀ дина боху цо. Шуна ма гина боху. И хӀунда ма гина, цигахь пайда тӀехь долу аятехь дуьйцур ду вай. ХӀун деш, ша ма гина шуна тӀом бан, шайх хьабечара царна дӀабан тӀом бан ма гина ша дуьхьал лата. ХӀунда цара шуна зулам дер бахьана долуш. Цара шуна динарг зулам дар, хӀун зулам дар цара динарг? الذين أخرجوا من ديارهم. И бусалба наха шайн хӀусамаш чуьра арабаьхнера цара. بغير حق, цхьа хьакъ доцуш, цхьа бакъо йоцуш, хӀун бакъо яра церан шайн хӀусамаш чуьра уьш арабаха? إلا أن يقولوا ربنا الله, цара аьлларг хӀун дара? Тхан Дела АллахӀ цхьаъ ву, цхьана АллахӀна бен Ӏибадат дийр дац. И шу аша Ӏибадат деш цӀуш юй, оцу идолшна оха Ӏибадат дийр дац. Оха царна, оха Делан бен урс хьокхур дац, оха гӀурба дечу хенахь. Оха Деле бен доьхур дац, цуьнга бен кхойкхур дац. Цуьнга бен Ӏибадат дийр дац, цунах бен кхоьрур дац, цуьнга бен цунца Делаг бен сатесна хир дац. Шу цӀуш юй Ӏибадат, цара зе ца до, я пайда ца бо. Тхо царна, оха АллахӀ царна накъост дийр вац Ӏибадатехь. Тхо АллахӀ цхьаъ веш ду. Тхайна ваийтина пайхамар вуй, и бакъвеш, цунна тӀаьхьахӀиттина ду тхо боху. Иза алар дара церан бехк боху. Кхин цхьа а бехк боцуш, зулам динера цара. И бахьана долуш хӀусамаш чуьра арабаьхнера цара уьш. И бахьана долуш цара тӀом беш бара цара. ХӀусамаш чуьра ара бахара цара, и шайн, цара хӀунда баьхнера уьш, АллахӀ цхьаъ ву алар бен, кхин цхьа а бехк боцуш. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьацца болу нах юхатухуш бацахьара, вукхара царна, бусалба нах царна, и керста нах, мушрик нах, АллахӀ Ӏазза ва Джалла юхатухуш бацахьара, оцу бусалба нахана царна Делан новкъахь тӀом бан магадар царна, шарӀ дар царна, и джихӀад дан, Делан новкъахь гӀазот дар, бусалба нахана шарӀа дина, магадина, оцу джихӀад царна, бусалба нах Делан новкъахь къахьегар царна, иштта цо керста нах юхатухуш бацахьара, хӀун хир дара хаьий шуна латта тӀехь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لهدمت صوامع وبيع وصلوات. Йохийна хир Ӏибадат деш йолу меттигаш йохур яра хьуна оцу керста наха баха. СавамиӀ, рухбанаш, монахаш Ӏибадат деш йолу керлаш юй, уьш йохийна хир яра. وبيع, церан килсанаш юй, цара Ӏибадат деш йолу. Килсанаш санна жима Ӏибадат деш йолу, жима хӀусам, жима меттигаш ю, савмаӀа олу цунах, жима монахо Ӏибадат деш. А уже биӀа, иза килс ю, церковь оьрсийн маттахь аьлча. И церан Ӏибадат деш йолу, жӀар дин тӀехь болчара Ӏибадат деш йолу, даккхий церан Ӏибадат деш йолу яккхий хӀусамаш ю уьш. Церковь ю уьш, килсанаш олу цара нохчаша. وصلوات, иштта цара яхӀудаш буй, жуьгтий буй, цара Ӏибадат деш йолу меттиг. Церан синагогаш, уьш а йохийна хир яра. И хӀун бохург ду? ومساجد, иштта маьждигаш а, Ӏеламнаха, бусалба наха Ӏибадат деш маьждигаш а, يذكر فيها اسم الله كثيرا, Делан цӀе шена чохь шортта хьехош йолу, АллахӀна Ӏибадат деш меттигаш а, уьш йохийна хир ма яра. АллахӀа ша царна джихӀад дан бакъо ца еллехьара, гӀазот дан шарӀ ца динехьара. Бусалба нах царна керста нах юхатухуш бацахьара. Кхузахь хӀинца ахь ала хаттар кхолладала там бу-кх. Уьш хӀунда дуьйцу, мегаш ма дац, церковаш мегаш ма яц, синагогаш кхега-кхега. Уьш хьалха, уьш мегаш йолчу хенахь бохург ду иза. ХӀара гӀазот вайн умматана магийна дац, кхул хьалха а гӀазот мегаш хилла. Даудс, Сулайманс гӀазот мегаш ма ю. И бохург ду иза. Иштта гӀазот мегаш дацахьара, йохийна хир яра Ӏийса волчу заман чохь цунна тӀаьхьахӀиттина болу нах бац, царна гӀазот мегаш ца хиллехьара, цу заман чохь болчара царна Ӏибадат меттиг яцара. Иштта Муса волчу заман чохь цу заман чохь хилла болчу нахана гӀазот ма гина дацахьара, царна Ӏибадат дан меттиг юьтур яц бохург ду иза. Иштта вай заман чохь мушрик наха вайна Ӏибадат дан меттиг юьтур яцара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и гӀазот дан ма гина дацахьара. Церан карахь далахьара шадерг а, хӀара дин а уьш Ӏибадат дӀадаьккхича бен уьш Ӏер бацара бохург ду иза. Уьш шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьаберзина нах бу. Дала бохург а цара чекхдолуьйтур дац, шайн дегӀан лаамаш бу церан. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ Хьуна ца гина, шен дела, шен дегӀан лааман дела а лаьцна болуш, ца гина, керстанах иштта ма бу. ХӀинца ца гина, хӀокху заман чохь болу керстанах цара лелош долу хӀума иштта мел боьха бу уьш. Цара мегаш долу хӀума, церан уггар боьха мел дерг мегаш ду-кх церан, Европе Ӏаш болчарна дика ма хаьа иза. Церан цхьа а духар дац, цхьа а хӀума дац, цхьа а, шадерг а шайн дегӀан мел дезарг мегаш ду-кх царна. Стаг а вало мега, зудчо зуда а аьлла, адамо бежан да, жӀаьлега ваха мега, жӀаьла дала а мега бохуш, иштта бу-кх и нах. На государственном основе магош ду-кх цара и хӀуманаш. ЛартӀахь хилар ду и. Царна церан дин дан а дац, церан дин дегӀан лаамаш бу церан. И хӀуманаш цара дуьтур дацара боху. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Пайхамарга ма боху, оцу латта тӀехь болу дукхах болу нахана хьо бохург деш, хьо дӀаволахь, цара Делан дин тӀе галваккхар ву хьо. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Цара ийман ма ца дуьллу дукхах болчара, керста ширк деш бен аьлла. Шайн дегӀан лаамаш ва АллахӀан кхоччуш цхьана Дала бохург ца до цара, шайтӀан дезарг до цара дукхахьолахь. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нахаца царна гӀазот дан мага а дой, иза шарӀ до, цунна царна иза, и Ӏеса наха уьш юхатуха. А цара ницкъ болий, цара бусалба нахана тӀехь ницкъ болий, цара Ӏибадат деш меттигаш ца юьту бохург ду иза. ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ولينصرن الله من ينصره. АллахӀа толлани а толийр ву хьуна, ша толавеш верг. И бохург хӀун ду? Шен дин толуш верг вуй Делан юкъахь, Делан дуьхьа, Делан дош лакхахь хилийта, шарӀ лакхахь хилийта, Дала бохург лакхахь хилийта кхаьчна, Делан юкъахь къахьоьгуш верг, гӀазот деш верг, ша иза толур ву хьуна боху. إن الله لقوي عزيز. АллахӀ, баккъал АллахӀ къавий, ницкъ берг ву хьуна, Ӏазиз, чӀогӀаниг ву хьуна, цхьаьннега эшалур верг вац хьуна иза. И хьуна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, хьуна хаалахь хьо тоьлур вуй. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. АллахӀа шу толадой, шу эшо цхьа а вац шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь хьо кхоччуш муъмин хила веза. Хьо, ахь Делан къахьегар, ахь къахьегар Делан дуьхьа хила дезаш ду, Дала магийначу агӀор хила дезаш ду. Хьуна лаьара аьлла хуьлуш дац и. Делан дош лакхахь хила гӀерташ, Делан дуьхьа, Делан дин толийта гӀерташ, хьо къахьоьгуш верг, и ву кхузахь вуьйцург. Муьлш бу АллахӀ толуш берш, тӀаьхьа тӀедогӀуш аятехь бу асбабу наср олу, толам хуьлуш долу бахьанаш. Муьлш бу хаьа, الذين إن مكناهم في الأرض. Латта тӀехь АллахӀа уьш дӀачӀагӀбича, латта церан кара дӀаделча, оцу латта тӀехь уьш элий хилча, хӀун до цара? أقاموا الصلاة, ламаз дӀахӀотто цара. Уггар дуьххьара. Уьш цара тӀом бар, дуьненан дуьхьа ца хилла цара тӀом бар. Делан дин дуьхьа хилла, Делан дош лакхахь хилийта къахьоьгуш берш бу уьш. Кхин хӀун до цара? وآتوا الزكاة, нехан закаташ дӀадоькъу цара. Закат дӀахӀотто, Делан шаӀират дӀахӀоттайо цара. Кхин хӀун до? وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Диканиг де олу цара, вониг ма де олу цара. ولله عاقبة الأمور. АллахӀан ю хьуна массо а гӀуллакх шен чекхъе. АллахӀ бохучу агӀор чекхдолуш ду хьуна шадерг а. Цундела гой, хьо нагахь санна хьо хьайн ницкъ карабеанчу хенахь, урхаш хьан караеана, Дала хьан кара еллачул тӀаьхьа, хьуна Дала ницкъ белла-кх хьуна, власть елла-кх хьуна, эвлала делла-кх хьуна цхьа латта тӀехь, хӀара хӀуманаш ахь дӀахӀоттош даций, тӀаккха хьо Делан дуьхьа гӀазот динарг вац. Делан дуьхьа гӀазот дина болу наха, Делан дуьхьа къахьоьгуш болу наха и хӀуманаш дӀахӀотто. Ламазаш до цара, ламаз дӀахӀотто, маьждигаш до цара, ламазаш до меттигаш, нахана новкъарло ца йо цара, нахана маьждиг дан АллахӀан Ӏибадат дан меттигаш дайо цара. ШолгӀа хӀун до цара? Закат. Закат дӀадолий цара. Мискачу нахана дӀакхачадо цара. И даьхни шайн кара ца дерзадо бохург ду иза. И даьхни дохучунна дӀадала дезаш. Ахь Делан закат, Делан дин ца хуьлий, цигахь тӀогӀат дина хуьлу. Ахь нахана закат дӀадала бакъо а елла, и аьтто ца бой ахь, закат дӀа ца делча, хӀун хуьлу цигахь? Цигахь цу метта кхин хӀуманаш хуьлу. Нехан хьакъ дӀа ца кхочу. ТӀаккха зуламаш хуьлу цигахь. Йо, диканиг де, вониг ма де, боьханиг боьха ду шуна, диканиг дика ду шуна, риба хьарам ду шуна, зина хьарам ду шуна. Ва, дега-нега бохург дар дика ду шуна, децненца Ӏесалар къа ду шуна, диканиг де, вониг ма де олуш хила безаш бу уьш. И олуш хилча, нахана юкъахьа цӀеналла яьржа, боьхалла дӀайолу, зуламаш дӀадолу, харцо дӀайолу. И хӀуманаш хьо деш вуй, хьан толам массо а хенахь лаьттар бу хьуна боху Ӏеламнаха. И хӀуманаш ша хьан дӀадовлий, хьан толам дукха лаьттар бац хьуна. Хьан Ӏелалла дукха лаьттар дац хьуна. Хаалахь боху ду цунна. أسباب النصر ودوامه олу цара. Толам хила бахьанаш дораш, иза и толам дуккха латтар. Хьан Ӏелалла дуккха латтар. Дала боху хьо, Дела долуш хьо лахьа, хьан карахь долчун тӀе дӀахӀоттуш ву хьо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна толам лур бу. Хьайн ницкъ ма кхоччу. Ницкъ ца кхоччуш дагам, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Далуш доцург АллахӀа цхьаьна тӀедиллина дац. Делахь АллахӀ ша, إن الله يدافع عن الذين آمنوا, ийман диллина болчу нахана ша тӀехӀуттуш ма боху. Хьо хьожа дӀахӀотта гӀерташ вуй, цо хьо ницкъ ца луш хьо вуьтур вац хьуна. Хьо шен дин дӀахӀотто гӀерташ волу стага вуьтур ма вац. Цундела ламаз дӀахӀоттар, закат дӀадалийтар, диканиг де, вониг ма де алара, иза бусалбанех пачхьалкхе лоттуьйтуш хӀума ду иза. Хьуна хьан Ӏелалла чӀагӀдеш хӀума ду иза. И хьан гӀелделчул тӀаьхьа маца Дела дӀадер долуш ду иза. والله تعالى أعلم وأحكم. Цу тӀехь таханлера дарс дӀадерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ДӀадерзадо вай.